Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov mloog hmov tshua, nyob rau hnub tim 17 lub 1 hlis 2026 no, khab nab txuam peev txwm nrab nram los xeem Xaj tau teeb tsa muaj khab nab nqes mus khaws sau khob mus thiab muab kev ntuas qhia rau tus ntxhais uas hnav ces khaub ncaws muaj lub xwm kab thiab ntshua ntawd, uas tau los phiaj yeeg nyob rau saum sam phiaj Naj 30 ntawm zos Xam Kiaj hauv moos Xi Khuab Tab Npoos tuam ceeb Vias Cas. Raws li kev nqes mus khaws sau khob mus pom tau tias muaj tseeb tiag uas tus ntxhais Cas Txim Vaj hnub nyoog 20 xyoo tau tawm qauv thiab hnav ces khaub ncaws Hmoob uas muab cov ntawv ua xwm kab thiab muab ntshua ntawd coj los ua ces khaub ncaws hnav mus daws npaj los yog taug kev rau tib neeg saib nyob rau saum sam phiaj los yog ves this hmo hnub tim 26 lub 12 hlis 2025 dhau los. Pom tau tias nws yog ib qho tsis raug, tsis huab hwm lossis yog saib siab. Lus Laus hais tias lub luj xiaj xim, peb Hmoob li txuj ci kev cai dab qhuas tiag. Li ntawd tus ntxhais Cas Txim Vaj nrog rau khab nab teeb tsa koom txoos Naj Paj Tsiab 30 kuj tau los lees lus tias kev tawm qauv thiab phiaj yeeg ces khaub ncaws hais los tsis tsim nyog thiab tsis haum rau lab npiab kas nrog rau kev cai li choj lawm tiag. Li ntawd khab nab thiaj li tau sau tsab ntaub ntawv los yog npus npas thwm nrog tus ntxhais Cas Txim Vaj, tij laug Xum Vam Xyooj thiab kwv Lis Foom Vaj kom tsis txhob ua tej yam tsis raug los yog txhaum rau peb Hmoob li kev cai no nyob rau yav tom ntej ntxiv lawm, thiab kuj kom lawv tawm los mus thov txim rau peb niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Li ntawd txij no mus sawv daws ho sib cog los mus mloog tus ntxhais Cas Txim Vaj thiab kwv Lis Foom nkawd cov lus thov txim rau sawv daws. Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no kuv yog Lis Foom Vaj yog, kuj yog tus hav pib xoj cav ngas nyob rau ntawm tsiab 30 Xam Kiaj thiab. Ntawm no ces kuj yog hais tias tus noob uas hnav cov khaub ncaws ntawd kuj ua cas tsis tau muab cov khaub ncaws ntawd coj los kuaj phaj rau kuv, es thiaj li ua tshwm sim cov teeb meem loj txog npaum no. Txawm li cas los kuv twb yog tus khab nab hav pib xoj los yog tias tus saib xyuas ces kuj muaj qhov yuav tau thov zam txim thees rau tus noob thiab, los yog tias kuj yog tias muaj qhuas phim nrog tus noob thiab. Es yog li ntawd txawm li zoo li cas los cov nej cov ua niam ua txiv, ua kwv ua tij, ua phooj ua ywg, ua nom ua tswv sawv daws, nej ho zam txim pub rau wb ob tug ua tug me nyuam uas wb tsis tau paub tab los yog tias tsis loj qhov pem wb thiaj ua tau qee tsav qee yam yuam kev no los thov nej ua niam ua txiv ho zam txim rau wb ob tug me tub me nyuam thiab zam txoj kev dav rau wb los mus lawm yav tom ntej thiab. Ua tsaug ntau. Nyob zoo rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj ntawm no. Kuv muaj lub npe hu hais tias Cas Vaj, kuv nyob hauv lub zos Phoo Xaj, moos Kham Kaw, kheem Npus Kham Xais tuaj. Kuv kuj yog tus ntxhais uas hnav ces khaub ncaws muaj daim ntawv xwm kab los yog tias kuj yog tus ob npaj ces khaub ncaws uas muaj daim ntawv zoo li daim ntawv xwm kab. Kuv kuj xav los ua daim video ntawm no los thov txim tag nrho rau peb ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no thiab tshwj xeeb tshaj plaws yog cov laus neeg nrog rau cov nom cov tswv nyob hauv lub teb chaws Nplog ntawm no. Kuv kuj thov zam txim ntau vim hais tias kuv yog ib tug hluas xwb ces kuv kuj xav tsis txog los yog tias paub tsis txog ces kuv thiaj li tau ua tshaj los yog tias ua dhau, thiaj li ua rau hais tias muaj phoom kab thoob rau peb lub loj xam khoom online tam sim no. Thiab kuv xav tias qhov no yuav yog ib qho kev kawm rau kuv mus lawm yav tom ntej kom hais tias lwm zaus kuv tsis txhob ua ib zaug ntxiv lawm. Ua tsaug ntau. Cov mloog hmov tshua, ntseeg siab tias peb txhua tus tsis muaj leej twg xav ua tej yam txhaum, ua tej yam tsis raug lossis yog tsim kev kub ntxhov rau yus thiab sim neej. Tiam sis tej zaum kuj ho yog xav tsis txog paub tsis txhij, lossis yog ib vuag dua cia li ho yuam kev ua tau tej yam txhaum lawm xwb. Li ntawd tom ntej no peb sawv daws yuav ua yam dab tsi los sawv daws yuav tsum tau muaj kev ceev faj xyuam xim, thiab yog ua yam twg yus tsis paub lawm, yuav tau thov kev sib sab laj lossis yog kev pab los ntawm tus paub lossis yog txheej siab, txhawm rau kom lawv pab laj lim tswv yim thiab pab kev saib xyuas, thiaj li yuav tsis ua rau txawb muaj qhov uas yuam kev lossis yog kev nyuaj li zaum no. Ib yam nkaus li yawg hlob Kiab Cab Lwm Txhiaj Yeeb Yaj lo lus piav qhia tias, xav kom ua ib qho kev kawm ua npab hiaj rau peb mus tom ntej. Yam twg yog kev ntseeg txhob ua. Nej puas pom ob xyoo nram ntej ub, lawv lub mus thaj luam, es lawv muaj ib co coj los kwv niam nkauj ntsuab ncig lawv lub thaj luam ntawd es lawv los thov txim thiab los khom qha mas thaj luam na, vim lub mus thaj luam ntawd tsis muaj qhov ntawd na. Xyoo ntawd mab sua lawv kub tag tiag tiag, Cov tswv cuab los pom cov ob peb qhov kiv caj kam ntawd muaj teeb meem tau ib lub txim no xav, loj me kuv tsis hais. Es ua cas nej ho tsis saib luag qhov ntawd es nej ho los ua? Rau qhov lawv thwm tias kas lub luj toj huam xwb thwm. Peb Hmoob ib txwm hais tias nrog cov laus aub thiaj tsis tom kwv tij neej tsa, ua dab tsi peb cov hluas tiam no yuav tsum tau nug cov laus thiab. Yuav tau sab laj cov no coj ua cov laus neeg seb lawv puas pom zoo peb mam ua, txhob lam tau lam ua. Es kuv xav kom peb ua sib tua xam. Muaj dab tsi nej hu sab laj kuv los tau, nej tias hlob peb yuav ua peb caug, peb yuav ua li no ua li tod tau. Koj pom li cas kuv ua chaw sab laj rau nej.